Hè? Weits se dan? Jao. Ich weit, oh, det is Joop. Ich zie 't al. Jao, Joop. Daag Joop. Ich zie 't al, jao, jao, jao. Ich höb pruime meegenómme. Oet de tuin van Annemiek. Oet de tuin van Annemiek. Oh. Alsjeblieft. Höbs doe die meegenómme? Jao, det mós. Ich... Wie kóms doe bie Annemiek? Jao, dankjewel. Alsjeblieft. Jao, wie kóms doe bie Annemiek? Mós se nog ein pruim, Wim? Ich höb 'r. Mós se nog ein? Nae, ein. Rare kinder, hè? Dan kan je geen touw aan vastkomen. Jullie zijn een beetje in de war, hè? Jao. Waorom? Zijn al, al ons hele lange leven. Ja, wat pittig dan. Mer veer zeen de tel kwiet. Maar u bent toch jarig vandaag, of? Nae, joh. Nee? Wel, nae, nog lang neet, man. Frans Geer, Frans Geer, Jo. Kiek, kiek, kiek. Kiek, kiek nou ins. Jao, wil jij effe weggaan? Anders kan ik Bert niet zien, man. Nou al weg? Ik ben net binnen, man. Ja. Ze weten nog niet dat je er bent. Die kwamen we tegen op de Horse kermis. Oh, dat is het. Hoi. Ja. Alvast gefeliciteerd. Nou, dag, Ben. Dag, Ben. Hoe gaat het met Ben? Goed. Een lichtje. Ja. Ja, dat klopt. Ja, dat klopt. Ja, dat is onze enige nicht in de... Jas weer uit de kast. We hebben twee nakomertjes. Ja, twee nakomers hebben we nog. Miek is nog wel een staanplaatsje. Moeder miste er nog één. Wim, en nou, ik zat net op Wim, ja. Kees. Ja. Ton. Jo. Guus. Jo. Guus. De Wim, Kees, Ton, Guus. Paulien. Ja. Ja. Frans Geer. Ja. Ben. Nee. Nee. Altijd hetzelfde. Altijd hetzelfde. Joop. Joop. Heb ik gehad. Wim, Kees, Ton. Ja. Guus. Guus. Paulien. Frans en Geer. Wim, Kees, Ton, Guus. Paulien. Frans en Geer. Frans en Geer. En dan? Joop. Jo! Ben. Ja. Ja. Jos. Ja. Ja. Peter en Annemiek. Ja. Ja. Nou, moedertje. Ik heb toch een kroket voor u meegenomen. Gaat u hem wel opeten, hoor? Nee, leg hem maar in de koelkast. Maar ik had een pruim van jou. Ja, dat klopt. Die had ik ook mee. Maar die kan wel in de koelkast. Maar die zijn van mijn eigen boom. Ja, en de kroketten niet. Nee. Oh nee, geen krokettenboom in de tuin. Die zijn van de veeboom. Van de veeboom. Ik snap er geen pest van. Wij ook niet. Nee. Nee. Wat, Paulien, is het Paulien? Ja. Ja, dat ben ik. Oh, nee, dat is Annemiek. Paulien, hier is Paulien. Ja. Ja. Hadden wij het niet erover? Moeder. Oudste en dan, mag ik die kroket? Want u lust hem toch niet. Als je het, ik, nou, zo, ben jij, ja. Ben jij, ja. Nee, maar doe maar. Ik hou ook van kroketten. Hij staat, Wim, er staat nog een bordje daar met een kroket. Je mag wel een appie. Oh, kijk. Ja. Ik ga, hou jullie mond allemaal.